Wehehe teman-teman. Wow, ada banyak mainannya teman-teman. Lihat. Wow, mainannya berlumpur sekali teman-teman. Wow, lumpurnya warna hitam. Sangat lebat. Wow, ini ada yang hijau teman-teman. Kita kumpulkan dulu ya teman-teman. Nanti kita cari bersih, kita bersihkan. Oke teman-teman. Kita kumpulkan. Nah, ini ada wadahnya. Wow, ini yang hijau teman-teman. Banyak sekali mainannya. Ada karakter lagi. Oh, kayaknya ini motor. Ini palu. Wow, yang ini besar sekali teman-teman. Kayaknya ekskavator. Wow, ini besar juga teman-teman. Kayaknya mobil balap. Ini yang hijau. Kayaknya bus. Hijau lagi. Wow, banyak sekali teman-teman. Wow, ini ada senjata teman-teman. Hijau. Ini ada karakter. Wow. Ini apa teman-teman? Ini lagi teman-teman. Wow, ini ada satu lagi teman-teman. Yang terakhir. Oke teman-teman. Mainannya sudah kita kumpulkan. Lalu kita cari air bersih. Let's go. Teman-teman, ini ada air bersihnya. Air bersihnya bersih, jernih sekali teman-teman. Kita bersihkan di sini ya. Kita bersihkan. Wow, yang ini dulu teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Rupanya ini ceng baja. Wihihi, mantap. Kita simpan di sini dulu teman-teman. Lalu kita bersihkan yang ini teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Rupanya ini mobil tangki. Mobil tangki bawa premium. Mantap. Kita bersihkan yang ini. Wow, lihat teman-teman. Rupanya ini kapal feri. Wadidaw, kapal feri penumpang. Rupanya mantul. Lalu kita bersihkan. Wow, yang ini ada karakter teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Spiderman, laba-laba. Mantap. Lalu kita bersihkan. Wow, ini yang besar teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Rupanya ini mobil balap. Mobil remote. Mantap sekali. Kita simpan di sini. Lalu kita bersihkan yang ini. Wow, lihat teman-teman. Rupanya ini helikopter. Mantul, bagus sekali. Wadidaw, lihat teman-teman. Rupanya ini Jeep Monster. Mantap sekali. Wadidaw, lihat teman-teman. Rupanya ini truk pasir. Mantap. Wow,
Wow, lihat teman-teman. Rupanya ini mobil box kontainer. Wih, mantap. Kita bersihkan yang ini dulu. Wow, lihat teman-teman. Rupanya ini MotoGP, motor balap. Wih, mantap. Yang ini teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Rupanya ini senjata mainan. Wow, mantap sekali. Wadidaw, lihat teman-teman. Rupanya ini bulldozer. Mantap. Wow, lihat teman-teman. Rupanya ini mobil Slender, mobil pengeras jalan. Mantap. Oh, ini ada karakter. Wow, lihat teman-teman. Ini karakter apa namanya? Wow, mantap sekali. Wow, yang ini mobil balap lagi. Mantul sih. Wow, ini yang besar teman-teman. Mari kita lihat. Wow, sangat berlumpur teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Rupanya ini ekskavator. Lihat, besar sekali ekskavatornya. Mantap. Kita taruh di sini dulu teman-teman. Wow. Ini bannya sudah lepas teman-teman. Nanti kita pasang lagi ya. Oke teman-teman, kita lanjutkan. Wow, ini ternyata ini truk molen teman-teman. Lihat. Truk bawa semen yang sudah diaduk. Oke teman-teman, kita simpan di sini. Ini teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Rupanya ini bus telolet. Mantap. Simpan di sini lagi. Tahu yang ini teman-teman. Kayaknya ini palu teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Rupanya ini palu Thor. Mantul. Ini teman-teman. Wow, ternyata ini kereta api teman-teman. Mantap. Oke teman-teman, mainannya sudah kita bersihkan semua. Jangan lupa like, komen, dan subscribe teman-teman. Bye-bye, sampai jumpa lagi.